Iko yang gigia ko, ndak Uda doh. Jadi anak den tu maikua den sadonyo, Da. Gigia sado mulai dari yang gadang sampai yang ketek ko ditirunyo. Ko. Dijalek, Da. Anak den apak tu ndak gigianyo doh. Baa kecek, Da? Yo, den apaknyo tu yo gigianyo lai jaleh. Amak muncuang, Da, mangecek meh. Kalau ndak Uda apak anak den, mungkin lah kayo den kini mah. Samo lah jo den. Baru kok samo jo Uda? Yo. Kok dapek lo nan lain, den tak lo kayo den. Ndak amuah urang tu, Da. Urang ma nak amuah den, ah? Hah? Uda dulu karajo mangkek speaker orgen nyo, nak. Ha? Pamaleh lo leh tu. Ha? Lamak se muncuang, Da, ngecek model tu. Sampai Uda. Nasib tu, ba, ado-ado je. Urang nyapu sarok kayo gadang eh urang. Uda ndak ado perubahan nampak dek den. Alah babini Da samo den, nan karajo Da tetap ndak ado Da. Ah, mangecek jo Da gigia, gigia di ma datang gigia Da, tanyo lo den. Jadi ngecek anak den tadi ndak? Hah? Tapi Da kecek samo jo den. Mangecek jo lah Da, ampiang 10 taun wak barumah tanggo ah. Uda di rumah ajo nyo. Iyo, di rumah tu lah biaso lah, sayang. Di rumah pi ndak menghasilkan doh. Menghasilkan sesekali kan lah, iyo cocok, iyo indak. Tiok ari urang butuh piti mah Da, ndak sakali-sakali mangecek se Da, mangarik piti, mangarik piti, mangarik piti, sekolah anak, mangarik piti lah mau makan kasiak. Lah, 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 lah. Maleh lo den kama lo lari jadi, den mantan anak den kama lo lari jadi. Uda nan salah. Yo, kalau mantan anak yang rancak-rancak carito, ko ba-apo-apo lo den taruih. Tu iyo, ndak sasuai fakta, den ndak tarimo den doh. Taruih carito, ah, namo den ko. Uda ndak gigia doh Da, ndak pamaleh. Pai den ni. Lain lo, nak.